Hoi nō reira te iwi, kei te haere tonu te hui a te Kōmiti Whiriwhiri o te Whare Pāremata e pā ana ki te hiahia o te kāwanatanga upoko toru kia kōkiri pire rātou e hoki anō ai te mana o ngā wāri Māori ki te hapori hei pōti mā te katoa. 12 ngā iwi nō te motu katoa i tae atu ki te rā tuarua i te rā nei. What I've noticed about the Māori ward seats is the effort in making a relationship and building trust and keeping those connections really strong, which is something that I feel so strongly about. There should be a requirement for any councils which decide they want racially based representation to hold a referendum before proceeding with introducing a Maori ward or wards. Kei te māharahara hoki a Action Station Aotearoa me ōna mema 500 ki te hiahia kia riro anō ai mā te 5% noiho o ngā kaipōti o te hapori te kaunihera ā-rohe e whakahau, arā, mā tētahi pētihana o taua 5% rā, kia pōtihia e te hapori whānui mēnā ka tū he wāri Māori. Would you consider those councils to be full of small town racists? We know that when the polls are open, when the referendums were open, it, un, it opened the gate for people who were in small towns and were racist to be able to interfere within that debate. That this is a reality. Tērā te matapae, neke atu i te 1,000 tāngata ka whakatakoto kōrero ki te kōmiti i roto i ngā rā e toru o te hui.